Hello guys, welcome back to my channel once again. I'm Apen and this is Hornbill Mobile Lens. Aro aji toh bishi khushi la khobor loi kena aise. Etu toh hoile ami khan la channel te ami pra notun feature ekta hali ase. Etu toh hoile bunduk mari ase. Etu toh hoile ami pra every evening te etu job vacancy la related ami pra update kuri dibo apni khan ke. Etu toh hoile apni khan newspaper lobole napara khan, etu advertisement sabole napara khan karne ami pra newspaper sai kena nohoile alag alag source te sai kena private la hoile bi, government la hoile bi job vacancy ulaile ami pra hodai evening te ami hali dibo. Aji toh hoile etu first starting video ase, etu karne moi morning phale olop hali ase. Toh apni khan ini kunuba pra aro job vacancy toh advertise kuribole mon ase koile ami ke call kuri kena apni khan kobole pare. Etu toh hoile etu ase ami la contact number toh, tate call kuri dibi. Aro ekta disclaimer ekta janai dibole mon ja toh hoile ami pra etu private, ini especially private job ko ase de. Private job te kuribole karne apni khan la khushi ase. Ami pra toh khali update hi kuri dibo apni khan ke, etu enika tate vacancy ulai kena ase koina. Etu kuribo nukuribo toh apni khan laga khushi ase. Toh etu advertisement hisab te moi koa te tate jai kena ena dukh paise, enika enika ase koina, etu toh ami ke blame nukuribi de koina apni khan ke etu disclaimer janai di ase. Toh aji first vacancy toh hoile Directorate of Higher Education khan pra ekta advertisement di kena ase kali. Etu toh hoile post graduate khan karne ase, nohoile toh post graduate hoi kena etu NET khan nohoile toh PhD loa khan karne ase. Etu toh English te six post ase, History te seven ase, Education te five, Economics te four, Political Science te five, Zoology te two, Mathematics te two, Geology te four, Philosophy one, aro Botany te two, Physics one, Anthropology one, Geography two, aro Sociology one. Enika vacancy post toh ase. Apni khan yate screen te dikhibo. Aro etu toh hoile toh apni khan tai la detail lobole karne nohoile form etu download kuribole karne takhan la etu website toh etu ase. Yate jai kena apni khan takhan ke detail lobo pare. Aro etu laga form submission etu toh hoile on or before 15 July 2022 ase. Aro next toh ase, etu toh Chumukedima te ase, etu toh hoile ANM nursing etu bisari ase takhan pra. Toh apni khan detail lobo koile toh etu contact number yate contact kuri dibi. Aro next time te toh hoile ami pra takhan ke contact bi ami pra kuribo. Ami pra contact kuri kena takhan la details khan ki ase etu toh sob moi next video te toh bhal pra apni khan ke update kuri dibo. Hoile bi etu toh first video ase, etu karne ami pra apni khan ke contact number di ase. Toh etu ANM karne apni khan confirm kuribo pare etu number te. Aro next toh ase driver, driver lagi ase, etu toh hoile etu bi Kohima te ase, etu toh Kohima te ase, etu toh 3 years experience thakibo lage etu driver kuri kena na. Aro etu karne bhat kha nohoile toh etu takhan pra buhibole karne ghor toh takhan pra provide kuri dibo. Etu karne bi apni khan ini salary toh hoile kotha kuri jabo koina ase. Toh salary karne ki ki aro bi apni khan takhan malik ke confirm kuribo koile etu number ase, tate call kuri dibi apni khan. Aro acha, next toh hoile Patkai Christian College, Autonomous College te takhan pra professor ekta lagi ase, assistant professor, etu toh commerce karne ase. Toh takhan pra etu karne etu at least master degree thakibo lage commerce te, aro at least 55% thakibo lage marks toh, mark obtain toh, aro tai toh NET te pass hoina thakibo lage, aro PhD loina thakibo lage. Aro takhan pra koi ase ki etu takhan la, apni la biodata, apni la ki ki profile send kuribole karne takhan pra di kena ase. Etu email etu ase, takhan la email, tate apni khan pra mail kuri dibi. Etu toh hoile takhan la last date toh hoile 11 July 2022 ena ase. Toh detail lobole karne apni khan etu number te takhan ke contact kuribo pare. Toh aji la vacancy post toh imani ase, tintai ase. Aro moi hodai koa nishina apni khan next video te toh hoile moi pra enika contact number nidibo. Contact number di kena apni khan kotha kuribole nidibo. Moi prai kotha kuribo takhan ke na. Moi prai kotha kuri kena details toh kote ase, ki kuribole ase, nohoile toh etu vacancy post toh kiman ase, etu khan sob detail loi kena ami pra update kuri dibo. Etu karne apni khan etu unemployment, educated unemployment youth, nohoile toh Ini kunuba toh driver khan nishina etu khan ke toh hoile ami khan bishi likha pura nalage na, etu karne ini job ke sai thaka khan karne apuni khan etu video khan toh share kuri dibi aro subscribe kuribi. Moi hodai evening te eneka la advertisement toh loi kena ahibole ase. Thank you.